Готово. Точность стрельбы снижена. Уничтожен. Рикошет. Уничтожен. Не пробил. Танк уничтожен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Повреждение бака. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Бак повреждён. В бой! Есть пробитие. Враг подожжён. Броня не пробита. пробития. Есть пробитие. Уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Танк уничтожен. пробитие. Приборы наблюдения разбиты. Видимость снижена. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Пробитие. ВАК повреждён. Приборы наблюдения восстановлены. Гусеница сбита. Движение невозможно. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Танк уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Танк горит. В бой! Пробитие. Рикошет. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Есть пробитие. Гусеница сбита. Движение невозможно. Броня не пробита. Гусеница сбита. Движение невозможно. Пробитие. Гусеница восстановлена, можно ехать. начинается. Есть пробитие. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Пробитие. В бой! Движение невозможно. Пробитие. Попадание. Готов. Танк уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. В бой! Есть пробитие. МАХ повреждён. Пробитие. Не пробил. Танк уничтожен. Бой начинается. Пробитие. Рикошет. Есть пробитие. Пробитие. Попадание. Уничтожен. Есть пробитие. Бой начинается. Пробитие. Есть пробитие. Скорость движения и поворотов снижена. Готов. Пробитие. В бой! Есть пробитие. Уничтожен. Есть пробитие. Не пробил. Броня не пробита. Пробитие. Повреждён флаг. Попадание. Есть пробитие. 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 Есть пробитие. Не пробил. Пробитие. Уничтожен. Готов. Есть пробитие. Пробитие. Движение невозможно. Есть пробитие. Уничтожен. начинается. Есть пробитие. Уничтожен. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита, движение невозможно. Броня не пробита. Гусеница сбита. Движение невозможно. Можно ехать. Есть пробитие. Танк уничтожен. Бой начинается. Пробитие. Пробитие. Гусеница сбита. Движение невозможно. Броня не пробита. Есть пробитие. Не пробил. Движение невозможно. Броня не пробита. Есть попадание. Гусеница. Танк уничтожен. В бой! Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Можно ехать. Танк уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. ВАК повреждён. Повреждена рация. Радиус связи снижен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита, движение невозможно. Гусеница восстановлена, можно ехать. Бой начинается. Не пробил. Повреждение боеукладки. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Бак повреждён. Бой начинается. Пробитие. Гусеница восстановлена, можно ехать. Есть пробитие. Пробитие. Готов. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Двигатель повреждён. Максимальная скорость снижена. Пробитие. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Бой начинается. Броня не пробита. Пробитие. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Танк горит. Танк уничтожен. Бой начинается. Пересечение башен невозможно. Уничтожен механизм. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Наводчик контужен. Разброс увеличивается. Бой начинается. Уничтожен. Попадание.